Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufisar Kani. Aijja 21 tarík Februari 2026. Aijja din óilde cónibar, onorar motón Arkanor bútore duiyan ekkán hóbor loi házir óiyi. Arkan Bangladecór muhajir refuji kempottún de asé beca beci manúic ókkol Malaysiar mazé aibólla saádde héndilla kessú manúic ókkolore Bangladecór sorkaror torfóttun, BGBr torfóttun 55 zon manúic ókkolore dóri félaiye de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé zibá añárar Amire Muhtaram janab Háfez Ataullah sáb damat barakatuhum asé, híbar torfóttun de asé Rohingya koumor cúkuriya ókkol adai goijjé de, Rohingya koumolla ziíne ham gorér, ar de asé Gambiyar mazé de asé Bormar sorkaror birudde ziíne de asé hotá sóiyi sóiyi gorí ar hoiyé de asé, tarár cúkuriya ókkol adai goijjé de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Coktor mazé de asé Mog bagi ókkolore de asé elaj gorér, dabai gorér, hén hiyóre de asé ziín border guard military sorkar asé, tarár torfóttun de asé mesej ókkol lekí diyé dahá zar, ziyán niki Coktor mazé beca beci military loiyaré ar bagi party ókkol loiyaré hámla ókkol, lorai ókkol gorónor zoriya, beca beci military torfóttun bom ókkol hámla gorónor zoriya bagi party ókkol moijjé hén hoiyé. Toi hínor de asé ar ekbar Mog bagi ókkolor torfóttun zaga hínottún loi zaiyaré dhoilla dhoilla zaga ókkolor mazé dabai ókkol, elaj ókkol gorér, ar ekbar de asé military torfóttun de asé tarár hámla goríbolla buliyaré de asé beca beci mozbutir sáte toiyari loiyé hén hoiyé dahá zar. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Mongdu adde Busidongor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin zai zulum ókkol gorédde, ziín niki ar hoyek din age de asé mosjidor mazé mekliyaré azan no dibolla buli hiyóre elan goijjé. Ehónor thaimor mazé de asé Arkanor bútore musolman ókkolore de asé no niyai dibolla buli ar mana gorí diyé, 10 no bazibar age de asé góror mazé táibolla buli ar hoi diyé, karfi diyé Mog bagi ókkolor torfóttun. Din bodin dhoilla dhoilla zaga ókkolor mazé musolman ókkolore zai zulum ottasar gorór mazé asé. Toi hás gorí de asé Arkanor mozlum Rohingya koumolla de asé, mozlum koum ókkolor bekkúnore dua goríba buli añí aca gorí. Toi aró de asé Bangladecór hékultún kessú manúic ókkol de asé Malaysia, Indonesia, Thailand aibólla kucíc goijjé de, héndilla thaimor mazé, budor mazé uiththé manúic ín sófore yare Teknafor de asé ziyán basor asé híyanottún. Toi de asé kessú dalal ókkol só de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé greftar goijjé. Toi ziín niki manúic dóijje de asé, hínore de asé Ramadan macor mazé de asé hefazotor sáte de asé zar zar zagar mazé tará tará foóñsai dibolla buli ar kucíc gorér Bangladecór sorkaror torfóttun. Hén hiyóre de asé Bangladecór BGB ókkolor torfóttun lekí diyé dahá zar. Hás gorí de asé en thaimot foijjonto endilla Malaysiar hálot, dhoilla dhoilla zagar hálot de asé beca beci hálot hóraf soler de thaimor mazé de kessú añárar koume de asé obuz báiyain de asé Malaysia dhoilla dhoilla decór mazé aibólla buli ar kucíc gorér. Ze báiyain niki bidecór mazé Malaysia, Indonesia aibólla saádde héndilla kessú báiyaindóre onurot goríyum, Allar waste onora no ai farodde óile behétor óibo, onora zendilla asan, onora zendilla cúbida mone goron héndilla cúbida no. Toi hás gorí de asé onora fottí zone sobor gorí ar de asé Allaré saiyóre ze ze duror mazé asó, hé duror mazé de asé Allaré sibi dóri ar táiba buli kucíc goríba. Toi hás gorí de asé bekkúne ar Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé beca beci din bodin dalal ókkole dhoilla dhoilla decór lalos ókkol daháiyaré manúic ókkolore de asé dhoilla dhoilla zagar mazé, motor mazé, gañçor mazé, doriyar mazé manúic ókkolor beca beci moot ókkol ódde héndilla dahá zar. Hás gorí de asé dalal ókkolor fáñdot foriyaré, ziín niki mozlum Rohingya koum Bangladecór zobinor mazé bocobac goródde asó, onora dalal ókkolor hotá fúniyaré, dalal ókkolor báilot foriyaré de asé dhoilla dhoilla decór mazé ziín aibólla kucíc goródde asó, híin no óiba buli añára aca gorí. Toi añárar zibá janab Amire Muhtaram Háfez Ataullah sáb damat barakatuhum, híbar torfóttun de asé mozlum Rohingya koumore baçí mikká gorí de asé mesej diyé, hondilla hén óile, ziín niki Bormar zalem sorkare ducmon ókkole de asé Rohingya koumore genocide goríyaré, kotole am goríyaré de asé, maa boinaindóre rape goríyaré, Arkanor zobinottún de asé hijrot gorabáiye, dhoilla dhoilla decór mazé de asé añárar koum hijrot goijjé, mozlum Rohingya koum. Toi hínor de asé birudde dhoilla dhoilla decór mazé, Gambiyar mazé de asé bisar ókkol diyé de hínolla buli ar de asé Amire Muhtaramor torfóttun beca beci cúkuriya ókkol adai goijjé Rohingya koumor ar dhoilla dhoilla ziín niki báiyainde mozlum Rohingya koumor fokké abas ókkol tulédde asé, taráre de asé beca beci cúkuriya ókkol adai goijjé. Aró yar zendilla gorí sóiyi sóiyi gorí ar de asé Bormar sorkaror birudde Rohingya koumore zulum goijjíl de, genocide goijjíl de, hínor birudde hotá tulér, abas ókkol tulér, héndilla de asé sámnettúno abas ókkol tuli zaibolla buli aré sóiyi sóiyi gorí aré beca beci request ókkol goijjé diyé dahá zar. Te aró de asé Rohingya koumore de asé mesej diyé de, añárar Arkan hoó de yián Rohingya koumor Arkan hoó de yián mozlum Rohingya koumor Arkan. Híyanor mazé de asé fottí zonor hók asé, Arkanor zobinor mazé de asé fottí uggwá Rohingya koumottún beca beci de asé lorai goríbolla buli aré, Arkanor zobinor hókore hásil goríbolla buli aré, fottí uggwá báiyaindóttun de asé kucíc mehénnot gorí za foribó hén hiyóre, zibá añárar Amire Muhtaram janab Háfez Ataullah sáb asé, toi de asé híbar torfóttun hoiyé. Toi hás gorí en perecanir thaimor mazé yó, en ocántir thaimor mazé yó mozlum Rohingya koumore buzáito saádde, ziyán Arkanor zobin asé, ziyán Rohingya koumor zobin, híyan de asé zalem ókkole, kafer ókkole, ducmon ókkole hári zai félaibolla kucíc gorér. Híyan de asé Arkan Rohingya koumor átottún Arkanor zobin honódin hári zai félai no faribó, zalem ókkole, kafer ókkole. Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor fuain zetodin asé, hétodin asé Arkanor zobinor mazé sóiyi sóiyi gorí mozlum Rohingya koumor hókolla Arkanoré hásil goríbolla bóli ar din bodin fight gorí ar Arkanor zobinor mazé lorai gorí ar zaibo hoiyé de dahá zar. Toi hás gorí ehón foijjonto zin añárar amire muhtarame zin Arkanor zobinor mazé de asé kayem gorí diyaré giyé, mujahidin ókkol toiyari gorí diyé, alhamdulillah, Arkanor zobinor mazé ehón foijjonto kayem asé. Ducmon ókkol loiyaré, zalem ókkol loiyaré fight gorar mazé asé din bodin. Sámnettún zobordos gorí ar de asé Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkol loiyaré, zalem ókkol loiyaré de asé zobordos gorí ar fight gorí ar zaibo, alhamdulillah. Fottí uggwá mozlum Rohingya koum ze zedunor mazé asé, bekkúnor de asé duar aras goijjé. Rohingya koumor freedom fighter ókkolor torfottún de asé din bodin Mog bagi ókkol loiyaré dhoilla dhoilla zagar mazé gura gara lorai ókkol maramari ókkol de asé. Incállah, sámnettún aiyé de time hínor mazé zobordos gorí ar Mog bagi ókkol loiyaré, zalem ókkol loiyaré, maramari aré, lorai gorí aré zaibo hoiyé de dahá zar. Toi hás gorí añárar amire muhtaram Hafez Ataullah sáfor torfottún hoódde, aró kessú Bormar bútottún zalem ókkolor, kafer ókkolor dalali gorí aré, Bormar sorkare zulum no goré, héndilla kessú hotá ókkol hoibolla bóli ar manúic ókkol zin toiyari loiyé de asé, tarare de asé mana gorí diyé, te musolmanor fokkó loibolla bóli ar zin kafer ókkol, ducmon ókkol asé, maa boinindor rape goijjé de asé, zalem sorkar híbare de asé hótom goríbolla bóli aré, zalem sorkar híbar birudde hotá hoibolla bóli aré hobas tuille. Toi hás gorí de asé onora fottí zone zano, zin Arkanor zobinottún kotole am goijjé, zin niki maa boinindor rape goijjé, masum ókkolore de asé furai di félaiye. Hín bekkún de asé zalem sorkaror torfottún goijjé de lak lak Rohingya koumore Bangladecor dhoilla dhoilla decor mazé hijrot goráiye. Toi de asé yar agor time or mazé de asé zalem sorkare goijjé, ehónor time or mazé ziba Mog bagi ducmone bagi asé, tarar torfottún goijjé. Zin niki kafer ókkole military sorkar ókkole zulum goijjé de asé, tarare de asé arekbar Arkanor zobinor mazé hótom gorí ar de asé mozlum Rohingya koumor hókore hásil goríbolla, tarare de asé Arkanor zobinor mazé hótom goríbolla, dóngco goríbolla bóli aré añárar amire muhtaramor torfottún de asé hoiyé. Toi hás gorí de asé Allah pake añáre yó, onarare yó, fottí zonore Arkanor zobinor hókolla, mozlum Rohingya koumor azadilla, nizor wotonor mazé, nizor hókor mazé zaiyóre fight gorí faribolla, lorai gorí faribolla bóli aré Allah kobul gorouk. Toi hás gorí añárar ziba amire muhtaram janab Hafez Ataullah sáf asé, híballa bóli aré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Romzan macor mazé Allah pake fottí zonore Romzan mac faiyaré, Romzan macore de asé kodor gorí faribolla, Kuran Córif ókkolore telawot, zikir wagaira ókkolore bec bec gorí faribolla bóli aré Allah ye kobul gorouk. Hás gorí de asé Rohingya koumolla zedún manúic ókkole, zedún báiyainde de asé matá gamadde, sóiyi sóiyi gorí aré de asé kucíc mehénnot gorér de asé, tarare Allah pake yagi sóiyi sóiyi gorí ham gorér de asé, sámnettún de asé sóiyi sóiyi ham goríbolla bóli aré Allah kobul gorouk. Aró Bangladecor muhajir refugee camp or mazé, dhoilla dhoilla zagar mazé, ulamaye keram ókkolor torfottún mozlum Rohingya koumore de asé beca beci Kuran de hádisor boyan ókkol gorér, ulamaye keram ókkolor hotá fúniyaré, amol goríyaré, onora soliyaré duniyattún zaiba bóli añára acá gorí. Toi hás gorí añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.